Kan udah tua, masa ikut-ikutan anak kecil sih minta bakso? Jelas, berapa sih bakso? Nggak banyak-banyak. 1,5 juta udah cukup. Ma. Udah mikir ini nggak tahu malu ih. Wis per. Tutup aja Bu mulutnya sama ini. Oh, nggak usah. Memang dia suka gitu. Bu Baria kenal ini? Ini kenal? Udah diem aja. Ini kenal? Loh, ini loh bawa, ini nih bawa lupa ini buat apa? Ya, Lupa. Palu. Lah palu kalau dibalik. Itu Bu Baria, tadi kan saya mau kondangan, mau kondean. Masa saya mau dipakein paku, dikiranya tembok kali kepala saya ya. Oh, jangan dipaku, Habis diapain? jangan. Ada bakul enggak? Terus? Serep. Oh. Ini kok sama aja lagi. Kalau yang ini coba. Nah, Ini kayaknya bisa untuk laki-laki juga ya. Bisa. Buat abang aja, Bang. Itu laki-laki. Oh, Nggak kalau muat. buat ini suaminya enggak bisa. Ini kan Iya. bagi orang yang normal. Loh, pakai gelang ini. Emang suami aja? Ya enggak normal kalau gitu. Apa ini gua nggak normal? Maksudnya gede, aduh pas marah-marah. Aduh, sebetulnya sampean itu kok sama istrinya gitu bentak-bentak saya padahal tadi sir-siran. Gimana gimana, Bu? Oh, enggak, lali aku. Ya sudah. Itu ya. Main lo ya. Enggak. Enggak. Main-main Terus ini, loh. aduh, ini ada ini sotreknya. Oh, bakal perempuan. Sotrek. Sotrek. Yang suka dipakai perempuan. Bukan, ini judulnya silikon. Sotrek silikon apa sih ini, dagang apa Ya, lagi? itu loh. Bu Baria? Oh, kamera. Oh, ini kamera, Ibu. Iya, kamera. Aduh. Iya. Kenapa ini mau dijual? Iya, oh enggak, ini disewain. Hah? Ah, Disewain. kita enggak sewa tuh. 1 jam 50.000. 1 jam 50.000. Harganya aja 30. Hah? Harganya 30 kalau beli di Jalan Sabang. Jalan Sabang enaknya aja. Sudah enggak mau ya, enggak apa-apa wis. Eh, Wow. emang saya nggak pesen gituan. Enggak, ini berapa nih, dua potong nih berapa deh? Semua saya beli. Itu jadi ini 900, ini 600. Jadi? Jadi pas 1,5 juta. Kurang dikit. Nggak usah. Ya dari sononya sudah begitu, orang kaya itu enggak usah pakai warna-warna segala. 1,5 juta. Iya. Mau dibayar kapan nih? Oh, Oh, itu boleh 3 kali. Oh, nggak Tiga usah. kali. Kontan Kita nggak usah, nggak usah. Oh, Kita nggak kontan. pernah ini, nggak pernah apa ngutang-ngutang, Siapa kredit-kredit nggak pernah. dulu? Ya malu-maluin aja ya. Lu, Siapa dulu? Kalau orang sebelah tuh iya. Lu. Eh. Oh, lu. Ya heran Bang, kok orang kok kaya-kaya bener kayak gitu. Iya, ngapain ninggal-ninggalin Udah Bang utang. ya. Udah Bang, Iya. beli aja nih Bang. Beli, beli, ambil, ambil. Jangan lupa Bang malam Jumat. Enggak. Ih. Hah? Malam Jumat. Mau kemana malam Jumat? Hah? Ada apaan malam Jumat? Hah? Udah saya nggak jadi beli loh. Bukan malam Jumat. Bukan. Ngaji. Udah saya nggak jadi deh Bang. Nggak jadi beli aja. Lu malam Jumat kan pasti ada nih, cuma ngingetin doang. Udah, Jangan dari tadi lupa Bang kok malam kayaknya Jumat. lihat-lihatan, lihat-lihatan. Udah saya nggak belanja lagi. Loh, Saya jangan, belanja jangan, sama jangan. Bu Wiwit aja deh. Lo kok Jangan, begitu jangan, sih jangan, ya? jangan, Jangan jangan, lah jangan, masa jangan. saya ngomong sama lakinya wae penuh masa saya begini lah. Nah, bener gitu dong. Oh iya juga Nggak nih. sopan. Habisnya Ibu, saya Orang lagi pantasnya, kesel. pantasnya enak jadi punya bini Bu Baria ya. Masa saya laki suruh pakein konde. Jangan. Kalau Bu Baria, kalau saya jadi laki Bu Baria, saya suruh ngapain? Suruh ngepel. Ya, kejam dong. Eh, soal ya. ya udah, ini saya dua, Iya. 1,5 juta Jadi, ya. jadi uangnya kapan? Sekarang mau? Hmm? Sekarang deh saya ambil dulu, bentar. Oh, enggak usah deh. Jangan, jangan, besok jangan, aja deh. Besok saya aja biar kesini bisa balik bolak-balik bolak-balik gitu ya. Iya. Ah, biar bolak-balik bolak-balik ya. Heeh. Ya udah nanti sore ambil, mau cash ya? Iya. Ya udah. Itu gambar apa itu? Udah ya, Nya, ya. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duit. Duit, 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 duit. Lu bapak moyang lu pergi nggak ninggalin duit, tau nggak? Tuh tinggalin duit cuma 2.000 perak udah habis gua buat beli beras, belanja. Minta duit aja lo. Duit nak beli bakso. Ya mak, yang juga. Cepetan mak. Mak. Sekarang, sekarang. Ini belanja masih kurang nih. Tuh, tuh duit tuh. Ini cuma segini duit gue tuh cuma segini, cuma 500 perak. Ya Allah. Cepetan mak, bakal beli bakso nih. Bang, bang. Asik. Bayang dong, mama dikasih, masa yang enggak. Udah tua bangke, makan bakso enggak? Ah, enak aja mama dikasih tuh mak. Pala lu udah kayak bakso. Enak aja bakso. Ini kepala Iya, mak. lu udah tua, lu tuh udah si tua-tua masih jadi mau makan bakso lu. Adik, adek lu begitu, lu lagi begitu. Mak. Mak. Apa sih, Mas? Gimana? Aku minta emak. Sama, Mak, minta baksonya. Aduh, Mas Roto. Kan udah tua, masa ikut-ikutan anak kecil sih minta bakso? Nah, seberapa sih bakso? Nggak banyak-banyak. 1,5 juta udah cukup. Mak. Dikit dong, dikit. Ini nggak tahu malu, ih. Habis perut nih yang untuk. Udah makan nasi aja, nono, abisin udah sebakul di Lah, tiap hari nasi aja, nasinya sampai capek saya makan. Udah mas, jangan makan nih saya terus mas. Makan yang lain kenapa? Gitu. Ini 300 nih saya mau beli bantalan Jawa. Aduh mas, udah masa saya harus bakso tuker sepeda tuh. Loh. Mbok. Bu, Buk. Ibu, Ya di sini Bu, di Madura kan ebuk. Bu, bu, derema sampean bu. Derema. Yeah. Coba lihat, meringis. Giginya kayak jendela ya. Kayak anak-anakan monyet benar. Anginnya Tumben Bu Baria mampir ke sini ada apa nih? Oh, ini yang namanya Bu Siti. Bu Ati. Alah, kacek sedikit ya enggak apa-apa. Ya lain dong, S sama A sama E itu lain. Oh, bedanya. jadi Bu A. T. Kamu ini nyari apa sih? Nyari bakso. Nyari bakso kok di sini? Hah? Apa? Duit. Wah, anak-anak bakso. Emang dikira saya tantenya apa dimintain duit? Ya, Pak, barangkali ada duit yang nggak kepake. Ada tuh masih di anu, belum diguntingi, besok aja. Waduh. Enggak gini loh, saya mau menjelaskan Bu Ati. Katanya Samirin itu, saya ini katanya saudaranya Bu Ati. Ah, dia bilang begitu? Iya, sama gendutnya, sama cerewetnya. Si itu bujangnya itu si aspal itu si Nirin. Iya, Yang tangannya dempet tuh. Iya, dempet itu. Masalah saya ya enggak terima sih, wong saya bukan anu saudaranya. Masa gini cantik jelita begini saudaranya si itu yang kayak begitu. Ah, sorry ya. Sorry. Nah, kalau saya saudaranya pantes ya. Hah? Kalau saya saudaranya pantes ya. Jangan macam-macam tak Bu, mood. bu, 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 sabar bu, bu, sabar bu, sabar bu. Oh, dia itu ya namanya orang kaya, langganan sudah sama saya segala macem, dari gelang kaki sampai gelang kepala segala macem ada sama itu tadi gelang 2 pasang. Aduh, Gelang? karena, heeh. Berapa duit tuh hari ini berapa? Yang satu 70 gram, yang satu 40 gram. Kaya enggak tuh? Yang 1 ton nggak ada. Gelang 1 ton, kalung 1 ton, waduh. Iya, gini yang pakai nanti. Mengandung apa? Mengandung alkohol. Harganya berapa tadi bilang? Oh, kira-kira 1,5 juta semuanya. 900.000 sama 600.000. Baria, kalau nggak utangin dia tuh hati-hati. Oh iya. Tuh Mending. orangnya tuh tau nggak? Kalau udah ngambil belaga pilon. Wah, belaga lupa. Dianggap deh.